Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Nos meditashon ta intitulá Laga Lòs. Nos tèks di meditashon ta wòrdu hañá den Salmonan 32, 8. Lo mi instruí bo i siña bo e kaminda ku bo tin ku kana. Lo mi konsehá bo, mi wowo ta riba bo. Un pilot tabata bezig ta manehá un avion Miéntras e instruktor tabata mas patras den e avion, serka e personanan ku tabata riba e buelo. Tur kos tabata bai bon bon. Pero diripiente algu a bai robes i e avion a kuminsá bin abou. Na e momentu ei, e pilot a purba tur loke tabata na su alkanse pa e por a pone e avion riba e superfisio bèk. Pero maske kon el a purba, e no a logra. Te na momentu ku el a tende un stèm trankil ta bis'é, Laga lòs. Na e momentu ei e pilot a keda persistí ku e no ta laga lòs. E ta sigui purba te ora e logra. Pero ora el a ripará ku nada ku e hasi no por logra, el a laga lòs i diripiente e avion a kambia di direkshon i a bai na e superfisio ku e mester ta bèk. Kerido oyente, hopi bia nos tambe tin kosnan den nos bida ku nos ta tene na dje kual ta stroba nos di avansá. Problemanan kual ta laga ku nos bida ta bayendo abou den preokupashon, depreshon òf tristesa. I mayoria bia nos ke trata di solushoná esakinan den nos mes forsa. Pero Dios ke bisa nos awe pa laga nos karganan lòs i E lo tuma kòntròl di nan. I E lo hisa nos i pone nos bida riba e superfisio kaminda nos lo risibí bendishon tras di bendishon. Ku bon Dios bendishoná bo.